Етӗрне ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Сӑр хӗрринче вырнаҫнӑ хула 429 ҫул тултарчӗ. Уяв кунӗ унта пысӑк пӗлтерӗшлӗ объект хута кайрӗ, пуҫламӑш шкул уҫӑлчӗ. Ҫакна ашшӗ-амӑшӗ тахҫанах кӗтнӗ. Капмар та илемлӗ виҫӗ хутлӑ ҫурта вӗрентӗве аталантармалли республикӑн патшалӑх программи пулӑшнипе хӑпартнӑ. Етӗрнесене шкул уҫнӑ ятпа Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Учительсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗпе ачасемшӗн ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ шкул алӑкӗсене хӗрлӗ хӑю касса тата пӗлӗте хӑмпӑсем вӗҫтерсе уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта хута яма 169 миллион ытла тенкӗ усӑ курнӑ. Етӗрнери унчченхи пуҫламӑш шкул кивелнӗ. Ӑна юрӑхсӑр тесе йышӑнсан кӗҫӗн класс ачисене виҫҫӗмӗш шкула вӗренме куҫарнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче тӑвӑр пулнӑ. Ҫакна кура пӗлтӗр ҫӗнӗ шкул тума пуҫланӑ. Эпӗ малтан виҫҫӗмӗш шкулта ӗҫлерӗм. Пирӗн унта икӗ смена пулса. Ашшӗ-амӑшсене те, ачасене те, паллах, йывӑртарах пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн хӗлле, кӗркунне, ҫуркунне пуҫламӑшӗнче ачасен киле тӗттӗмре каймаллаччӗ. Амӑшсем те, ашшӗсем те шухӑшлатчӗҫ, мӗнле ача киле ҫитет тесе. Халӗ, паллах, питӗ лайӑх, мӗншӗн тесессӗн ку ҫутӑ, илемлӗ, хитре шкулта пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренетпӗр. Лайӑх пулать ашшӗ-амӑшсене те, ачасене те. Коридорсемпе классем пысӑк та ҫутӑ. Уяв ирттермелли тата спорт залӗсенче, столовӑйра ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. Библиотекӑна кирлӗ те усӑллӑ кӗнекесемпе пуянлатнӑ. Компьютер класне мӗн кирлипе пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ. Интерактивлӑ доска та пур кунта. Шкул картишӗнче спорт площадки, кану вырӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал кунта парта хушшине 325 ача ларӗ. Учительсене ӗҫе илнӗ, вунултӑ вӗрентекен тӑрӑшӗ кунта.